Be, sian mulai nasogot ulaonta sahat tu sadari on, dison jongjong do hami sian pengurus pusat ni punguanta, i ma Sitorus Kota Batam. Na parjolo tu adeknami Cindy, ate. Selamat menempuh hidup baru. Semoga jadi keluarga yang langgeng, gabe jamita na mangolu hamu di tonga-tonga ni punguanta. Jadi pintor masuk hamu tu punguan Sitorus, ate. Suang songon i nang di helanami. Na burju do hami angka tulangmu Sitorus. Ala ni burjunami ma na marboru i, makana hona mangalo borunami tu hami. Jadi di hita sude, dison jongjong do hami sian BPH, i ma sian BPH pusat. Jadi ro do hami dison pasahat ulos, ulos na hapal, sitorop ragi, siganjang rambu. Molo ulos on, holan ulos ni dagingmu do on ito, ianggo ulos ni tondim, Debata do na mamasu-masu. Jadi asa songon hata ni situa-tua ma tutu dohononnami. Tubu ma hariara di tonga ni huta, sai tubu ma di hamu anak na marsangap dohot boru na martua. Emma tutu. Sai sitongka ma dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Sai sitongka ma di hamu adong hata sirang, tondimu marsigomgoman. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat annon dipasahat hami ulos na hapal, sitorop ragi, siganjang rambu on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi hupasahat ma tu ketua ni punguanta, mauliate. Jadi di bapatua dohot omaktuanami, di anggaran dasar anggaran rumah tangga naung tasepakati, ate. Jadi omaktua, dison hupasada hami ma annon dohot na sektor sada, ate. Alana marhalangan na uli na denggan ninna angka pengurus sektor sada. Jadi las ahu ma annon pasahathon, ate. Otik so sadia na pinatupa ni punguanta, ganti ni ulos do na, ate, molo ompung tabaen rupiah, ate, bapatua. Uli las ma roha ni omaktua dohot bapatua. Songon i ma sian hami BPH, hujalang hami pe annon, ate, bapatua. Hupasahat hami ma tu natuatuanami. Di gokhon dohot joujomuna tu hami. Nang hami pe, nang hamu pe, las ma rohamu manjalo haroronami. Asa anggiat ma antong di pudian ni ari, di ulaon ni hela dohot borunta on, lam ditambai Tuhanta ma pasupasuna di hamu, dilehon ganjang ni umur dohot hahipason di hamuna. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, tangiangnami do on, bapa dohot oma. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni lombu. Nang saur matua ma hamuna pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Di hamuna helanami dohot borunami, laenami, itonami. Parjolo ma pasahat hami selamat berbahagia tu hamuna dua, selamat menempuh hidup baru. Mulai sadari on, nunga sada rumah tangga na imbaru hamu di jolo ni masyarakat, di jolo ni keluarga, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Asa sisada tortor ma hamu, sisada uluan tu joloan ni ari on. Hami, sian saluhutna natuatuamuna, laemuna, ibotomuna, dohot simatuamuna, manangianghon hamu, asa anggiat ma hatop hamu dililiti andormuna. Asa dohononnami ma songon dohonon ni natuatua na mandokkon, asa di ginjang ma antong arirang, di toru ma pabarbaran, pardongansaripeonmuna antong ndang jadi sirang, tondimuna ma tongtong masigomgoman. Emma tutu. Asa boru ni hauma inna hatuban ni sanggesangge, sai marrongkap ma hamu sahat tu na saur matua, huhut horas jala gabe. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma sahat tu na saur matua. Di las ni rohanami di tingki on, huboan hami do dison ulos herbang. Ulos na ganjang ma on, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Tangiangnami ma on antong tu Amanta na martua Debata. Asa tu ganjangna ma umurmuna na dua, helanami dohot ibotonami, jala tongtong hamu di bagasan parhorason. Jala sai tu hapalna ma holong ni roha di hamu na dua. Jala sai tu torop ma pomparanmuna tu joloan. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Pasahatonnami ma ulos herbang on tu hamu na dua. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu.